Cruz Azul, ¿no? Pero bueno, bien, hablemos un poco del América. ¿Qué está pasando? Primero, he estado muy sorprendido porque el América en la goleada o la goliza que se llevó los otros días frente a Cruz Azul, llevó a algunos aficionados a pedir el fuera Piojo. O sea, la paciencia, el desconocimiento futbolístico que tiene el aficionado al fútbol es sumamente llamativo. Al Piojo, tal vez desde los números el mejor técnico que ha tenido el América, porque fue goleado por el Cruz Azul. Decir fuera Piojo realmente me ha llamado la atención. ¿Cuál ha sido la reacción en el seno del América a esto? Sí, hay molestia, Jorge, indudablemente hay molestia. A nadie en América, sabemos que es el equipo más exigente del fútbol mexicano, a nadie le gusta perder en América ningún fin de semana, ni entre semana, ni ningún día, pero mucho menos por goleada, y menos en un clásico, ¿no? Además con un historial de Miguel Herrera de muy buenos números en los clásicos, contra Pumas, contra Chivas, contra Cruz Azul, aunque últimamente la máquina le ha tomado la medida desde aquella final que perdió ante el América en diciembre del 2018. Entonces, aquí en este caso particular, lo que sé es que la directiva tiene un pleno uso de confianza y de voto, ¿no?, en favor de Miguel Herrera, que de cierta manera, de forma interna, se minimizó este tema porque se dio más en las redes sociales y en comentarios, otra vez, ¿no?, de cuentas que utilizan sistemas automatizados a través de bots o de retweets automáticos para generar un trending topic. Eso es ya muy fácil hoy, hay despachos que se encargan de eso, ¿no? Claro. De viralizar imágenes, memes o fake news, ¿no?, información falsa. Y entonces, de alguna manera, de forma interna en el nido, no es como que se dieron cuenta en la revisión de medios de que había un fuera Piojo desde los medios de comunicación tradicionales o desde los aficionados que se hubieran ido. Que ya pasó la temporada pasada, León. Lo hicieron la temporada pasada. Entonces, también viralizaron el fuera Piojo. Sí. Pero y de todas formas renovaron al Piojo por 4 años. O sea, el voto de confianza viene desde la cabeza de la institución. Yo le puedo decir que hay más molestia por el incidente en el partido de Pumas, sin cubrebocas, en el área técnica, porque es otra indisciplina más de Miguel Herrera, una más, que por el hecho específico del trending topic de fuera Piojo en redes sociales. Lo cierto es que hubo molestia y que hay una consigna clarísima de decir hay que ganarle a Chivas y hay que ganarle bien y pelear el título de esta Copa GNP por México, porque aunque sea un torneo amistoso, a América no le gusta perder ni en las canicas. Claro. Bueno, y en cuanto al equipo, después de esta derrota, la reacción que ha habido, lo tomaron con dramatismo, lo tomaron como un mal día, y cómo se va perfilando el equipo de Miguel Herrera. ¿Se cerraron ya las transacciones, las llegadas y las salidas? ¿Cómo está el panorama en general del América? Me dicen que no hay prisa por sumar un refuerzo en Cuapa, que no hay, digamos, esa necesidad o ese interés, ¿no?, inequívoco de ir por un jugador. Tampoco hay mucho presupuesto, esa es la realidad. América, que esperaba hacer caja con la venta de Roger Martínez en enero pasado, al final se quedó Roger. Ahorita no hay un equipo que tampoco, otra vez, ¿no?, quiera pagar una transferencia ni tampoco asumir un sueldo tan alto como el del colombiano, y por lo tanto se va a quedar en el equipo. Están esperando mucho más de jugadores como Giovanni Dos Santos, como Roger Martínez, como Andrés Ibargüen, como Leo Suárez, futbolistas que en algún momento dado llegaron a Cuapa en el último año futbolístico y que todavía no han dado el do de pecho, ¿no? O digamos, ese golpe de autoridad para decir yo me afianzo como un titular indiscutible, como un jugador franquicia. Entonces, bueno, en América se sabe que hay un plantel amplio, que hay muchos jugadores, que por ahí se basa en buena medida en el trabajo de jóvenes, ¿no? Jóvenes como Federico Viñas, como Richard Sánchez, como por supuesto Sebastián Córdoba, chicos que en algún momento dado se espera mucho de ellos también, que carguen el peso específico en el equipo y que esté complementado por hombres ya de mucha más experiencia como Guillermo Ochoa, como Bruno Valdés, Emma Aguilera. Vamos a ver qué pasa con Sebastián Cáceres, vamos a ver qué pasa con Santiago Cáceres. Por ahí también, en este caso, los dos sudamericanos, hay mucho interés en Cáceres con C de Uruguay y Cáceres con S de Argentina.
Entonces, vamos a ver, Jorge, es un plantel también muy completo, pero no todos los jugadores están en su mejor rendimiento y el partido con Chivas es fundamental. Si América empieza la pretemporada con el pie izquierdo, ya con la goleada en contra de Cruz Azul y una derrota en un clásico, aunque sea de pretemporada, pues ahí ya sabe usted que los focos en el nido se encienden. Habrá que ver rápido, si este ¿no? partido con Chivas lo toma con la seriedad del caso y, por ejemplo, no cambia todo el equipo para el segundo tiempo o gran parte de él, sino que juega con los 11 que él cree son los mejores para ser titulares y después aprovechar de repente hasta 5 cambios, que es la nueva normalidad con la que estamos viviendo en el fútbol, ¿no? Nos imaginamos que no va a regalar nada frente a Chivas, ¿no? No, y yo creo que el equipo de Luis Fernando Tena tampoco, Jorge, porque es un clásico. Al final también del lado de Chivas hay presión. Que en los medios no le pongamos tanta presión es otra cosa, pero créame que el señor Ricardo Peláez, que el señor Luis Fernando Tena, que la directiva de Mauri Vergara también saben que este torneo ya no se pueden andar dando el lujo de quedar fuera de liguilla, de andar dando tumbos otra vez, de un Chivas que no sea protagonista, que también le ha metido un dineral al plantel. Entonces, si JJ Macías se va a quedar, porque la proyección era que este verano saliera a Europa y por ahora sigue siendo jugador del rebaño, bueno, pues entonces es un equipo que no tiene pretextos, Jorge. Así que va a tener mucho morbo. Yo creo que incluso podríamos decir que la semifinal en términos futbolísticos más atractiva para mí es la de Cruz Azul Tigres. Pero la de más morbo lejos va a ser el América Chivas porque no llegan en el mejor momento. Yo voy a decir algo de JJ Macías. Yo creo que el tema de Europa alrededor de JJ Macías ha sido más el inflador de la prensa en México que de la realidad de interés que hay en Europa por el muy buen jugador. A mí me parece que es buenísimo, pero hoy en Europa no hay interés por JJ Macías. 20 millones. Olvídese. Jorge. No, ¿quién nadie no, los va a pagar. No, nadie los va a pagar. Nadie los va a pagar. Por JJ Macías hoy podrían, no sé, hacer un préstamo o una venta que no supere los 6 millones de euros. O de dólares. Lo venden a Europa por 20 millones, lo venden. No ha jugado internacionalmente Macías. Ha jugado entre casa nomás. ¿Qué experiencia tiene fuera de territorio mexicano, Pereira? ¿Qué para experiencia que se tenía pague Lainez? 12, 14. Sí, no, tenía? Pero Lainez ya había jugado. Ya había jugado Lainez con la selección inclusive. Bueno, la selección juvenil, el Panamericano que fue un fracaso, con él a la cabeza, fue un fracaso. Y vimos lo que pasó. Y si lo tomamos como ejemplo, lo de Lainez, entonces, eso es lo que se va a firmar cualquier club para pensar en Macías. Lainez ha fracasado hasta el momento. Entonces, ¿van a tropezar con la misma piedra? Con la selección juvenil. No, pero espere, no ha podido jugar. O sea, no tenía presencia internacional Lainez. Macías, tremendo goleador. Y mire lo que pasó. Aparte, lo mejor para Chivas es no vender. Yo no estoy poniendo en tela, yo digo una cosa. Yo no estoy poniendo en tela de juicio a Macías. Me parece es un tremendo jugador y goleador. Lo que digo que hoy no reúne las condiciones para ir a Europa. Hoy ¿Eso es de sirenas? ¿Eso es de sirenas? Jorge le ha sumado la palabra fracaso a su vocabulario. Muy bien, Jorge, no hay que tener temor de utilizar esa palabra. Lainez hasta el momento ha fracasado. Correcto, de acuerdo con usted, Jorge, me encolumno con usted. Yo le digo una cosa. Y yo no diría fracasado. No, pero puede triunfar todavía. Años, pero es indudable que no ha estado hasta a la altura el momento de lo que no se ha logrado esperaba objetivos. Pero hoy, ¿cómo extraña América? A Diego Lainez, a Edson Álvarez y a Guido Rodríguez. Y ninguno de los tres se ha consolidado en Europa. Han tenido momentos, sobre todo Edson Álvarez, momentos de mayor brillantez, pero ninguno de los Guido tres es titular, Guido es titular con Guardado en el medio. Yo desde que llegué, 2 al Betis y el otro al Ajax. Pero lo critican un montón, Jorge, lo matan los aficionados del Betis. Pero tampoco es que hoy América dijera, no los... Imagínense, si hoy los tuviera Miguel Herrera, bueno, sería probablemente el mejor plantel Hablaba del fútbol Diego mexicano. Coraigo. Pero no los tiene. Y en Europa tampoco es que haya... No, decía que hoy a Guido Rodríguez lo critican los aficionados del Betis un montón. El otro día en la calle se tuvo que ir porque le argumentaban el mal del equipo a lo que está haciendo él, ¿no? Así que bueno, todos han fracasado. Bueno, ¿algo más que ustedes tengan para León Lecanda? No, el saludo. Decirle que pronto juega River. El más grande juega muy pronto. León. 15 de septiembre, 17 de septiembre, Copa Libertadores. El más grande. Viven
de una grandeza ficticia. Yo iba a ir, yo sí tenía pensado ir a la Fuente de las Cibeles, de la colonia Roma, aquí en la Ciudad de México, muy céntrica, muy bonita, la Fuente de las Cibeles. Pero después del comunicado hoy del vamos a la pausa, Jorge, vamos a la pausa. Miren lo que pidiéndonos a los aficionados no ir a las Cibeles. Pues yo no voy a ir a las Cibeles de la colonia Roma. De socios voy a ser responsable, voy a festejar en mi balcón. Habla de clientes, los clientes pueden ir si quieren. Habla de socios y aficionados, nunca de clientes. Pero los clientes vayan al bar. Los clientes yo voy a vayan y festejen en mis el bar. camisetas del Madrid en la barandilla de mi balcón.